Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Estelinus dan alhamdulillah pagi ini teman-teman ya. Cuacanya hujan hari Senin tanggal 26 Desember ya. Kemarin umat Kristiani merayakan hari Natal dan sekarang hari Seninnya diguyur hujan nih guys. Masya Allah, tabarakallah, rezeki ya, diberi hujan lebat. Tapi ya beginilah ya suasana di kampung kalau hujan, sepi. Dan dagangan saya sepi guys, tidak ada yang beli karena cuacanya hujan. Hujannya lebat sekali. Mudah-mudahan hujannya cepat terang ya. Soalnya dagangannya belum habis nih. Lihat tuh guys ya, hujannya makin lama makin deras. Awannya makin gelap. Sepertinya hujannya agak lama ini. Menjelang tahun baru biasanya sih yang begini hujan. Sebentar guys, saya mau nyapu ini dulu. Lihat nih, halamannya aja banjir itu.
hujannya makin deras ya. Karena cuacanya makin lama makin banyak hujannya, makin deras. Tuh, lihat teman-teman ya. Hujannya makin lama makin nambah banyak. Dan ini biasanya bisa sampai siang, nggak terang nih biasanya kalau begini mah. Dagangannya sepi guys, karena memang aduh basah. Saya geser dulu. Hujannya makin banyak. Teman-teman ya, cukup sekian dulu videonya kami. Mudah-mudahan video saya ini sambil menunggu dagangan ya. Dan jika sambil menunggu hujan reda, dan insya Allah nanti kalau hujan reda terang, saya menjadi kuli lagi guys, mau nyari duit lagi. Oke ya, cukup sekian dulu dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.